Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báin ól, bála asó buli acá gorir. Toi aijja ekkán hóbor laimmi de, hóbor yián to asé in Narendra News Mogor TV mazé, tará ekkuare TV foijjonto hoódde eriya. Toi ziyán niki tará January ga December or 17 tarikor mazé ziyán statement niyalaiyé Moge, te taráre fañssán mamela goijjé hoiyaró. Te yián zasé tará statement leikké duniya agagura issue banaiyé. Yá bade ehón zasé television ot uddá hoiyaró tará agagura announce gorér de endilla eriya. Zeén niki Rakhine or mazé, Arkanor mazé eriya. Toi kessúta Moge, Mogor mamela. Toi Moge tará tin fañssán elzam diyé. Héçe tará honó héçe hone goijjé, honnúa asami yián honó taráttu dóri diya no za, no hoó, lekin kulahali mamela saádde ódode Musolman adde Mogor bútore, Rohingya adde Mogor bútore zasé kessú frásan na fázzat uçí fella buli tará híndilla zasé ekkán tarár zasé solla mocora aidhiya loiyóre tará yián goijjé de híndilla lof bazar. Te híndilla tará zasé ehón hóbor yiánor mazé kulahali statement yiánor hotá hoiyé de. Te fañssán zagar mazé endilla dán fura diyé, endilla daiya dán fura de félaiye, endilla uggúa maiyafuare zasé ódode Musolman fuainde kessúta ibáre hóraf kam gorí fela buli kucíc goittó saiyé. Te híndilla ekkán iskul fura de félaiye. Te híndilla zasé arekkán, aró dán hodún zasé híndilla hodún aillar dán fura de félaiye hoiyaró fañssán mamela loi diyé. Yá bade yó lamattú aró mottó ekkán hotá hoi dibaiyé, híndilla ódode híndilla Arkanor zagar mazé uggúa Mogor zasé híndilla kessú goru, goru hodúkkun mari haçi félaiye, ki gus kaçi diyé, ken ken uggúa hotá hoóra. Te ín beggún zasé propaganda dahá zadde, zibá ULA asé, AA party, íbar torfóttu ín zasé announce goijjé, te tará zasé nizore nize, tarár public ókkolore zasé ín úciyar táibolla buli endilla zasé tará hoór, yá bade yó tará lekí aiyér, endilla zasé zat ókkol zasé, endilla zasé koumor bútore endilla fitina fosad óibo de yián zasé tará zani bade no óibolla buli tará endilla kucíc gorér hoiyaré zasé tará endilla lekér hoór. Te endilla zasé taráre tará hoódde ki endilla mosola zodi óiya edde óile ehón zasé beca beci úciyar ó foribó. Te mamela ín no óibolla hín hoiyaré zasé ULA zasé endilla tará public ore Mogore statement niyalaiyaré agagura gorí diyé, yá bade duniya agagura zotta yián zasé tará ehón announce gorér, mani yián ekkán issue banaiyé tará, zeén niki issue hoóde yián zasé Mogore endilla uggúa fitina fosad goittó sar en hoiyaré zasé tará ekkán issue banaiyé. Te issue banaiyé de héçe zasé uin to dán tán hín to hone goijjé de tará no hoór, lekin ziyán uggúa Mogor maiyafuare zasé hodún zasé Musolman duwá fuaye zasé hóraf kam goittó saiyé en hoiyaré ziyán issue banaiyé, yiánoré zobordos issue tará banar, zeén niki yar age uggúa maiyafuare hóraf goijjé hoiyaró hodún jomaátor manúicoré haçi siriyaró tará endilla kún gorí, kotol gorí, aziya zasé eto boro fitina fosad tará tuillé, yiánor mazé Moge cúru goijjé, Bormaye sát diyé, kulahali añárálla buli aijja hoto boro ekkán mosola óiye. Yá bade zasé ehón yián zasé tará Moge ekkán issue banaiyé de, zeén niki añára duniyare hoilam, añára duniyar muúntu, tará duniyar muúntu hári fari fella, tará gorí aró tará kulahali zasé iín mamela, statement banai, issue banai, iín zasé beggún zasé tará ekkán nizore nize ekkán Rohingya de asé Mogor bútore ekkán fitina fosad óibolla buli tará yián tuilto saádde, yián zana zar, itará hóbor mutafiya hotá yián zana zar. Te ehón motamuti yiánor sombonde ehón añár nizor torfóttu ekkán opinion zasé, ekkán mocora dito saiyum de fura koumore. Yián ekkán endilla statement tará niyalaiyé, ziyán niki yián duniyattún, duniyar muúntun ekkán issue banaiyé, añára Rohingya ókkole zasé Mogore añára fitina fosad goittó saidde yián. Te yián zettót tará issue banaiyé, te ehón añárattún zasé ódode endilla issue yiánor juab dedde añárar party ókkol asé. Te híndilla party ókkole juab diyé de híyan zasé, statement niyalaiyó diyé, tará yó mozbutor sáte, lekin híndilla juab no de, zeén niki zasé honó ekkán zagar mazé zaiyaró yián ekkán de insáf óibar, yián ekkán de híndilla no de hotá leikké kiyólla, en honó honíki insáf goré de híndilla duniyair mazé dahá no zar. Te dahá zettá no zar. Te ehón Moge yiánoré issue banaiyaró, Tará endilla zasé hoódde prasna ókkol endilla, zati mosola endilla goríbolla buli tará endilla cúru goittó sar. Te zeén niki zasé uggúa fua, zedike uggúa Mogor zimma, hókumotor uggúa zimmadar, endilla uggúa manúic, Mongdur mazé asé maijjé mara háiye hoiyaró, ehón zasé yían ekkán isu tuillé. Te isu tuillé de ére zasé mamela ín beggún yían ekkán tuillé, arekkán tuillé, ekkán tuillé, ín beggún isu honnánor mazé zaibó, ó statement niyalai de yíanor mazé zaiyaró bout aibó. Kiyólla añára endilla tuáñrare hoilam, añáráre endilla zulum goittó sar en hoiyaró. E mamela ehón muúmikkattú fozzat ziín uçí aibó, ín beggúnoré tará tulíbo, tulíyaré zasé yíanoré isu banaiyaró, tará ekkán duniyar muúntu zasé añára Rohingya koumoré hóraf banaiyaré zasé, ín hóraf koum. Ódde hían tará esbat banaibálla buli, tará isu banaibálla buli, aijja foijjonto tará zasé, tará telebíconot foijjonto enwais gorí aró duniya gaur ekkán isu banaiyaré raikké diya. Te ín beggún zasé añárar koum, añárattú buzá foribó de kiyón hoilé, añárar bútore zasé ín fitina fossad, golai der hone, gorér hone, tin fura Rohingya koumottú buzón sa. Fura Rohingya koumottú buzí aró mamela ínoré zasé ekkán risarc gorí aró zasé ehón báfa foredde. Te añárar bútore Moge Bormaiye añárattú fitina fossad gorí, añárar hók mari gorí, añárare aijja decóttu duñra di decór bair gorí, añárare zedún mamela itará goittó sar, ín beggún zasé añáralla buli asé beca beci lussán, añárar raitolla lussán, añárar hókolla. No. Toi yían zasé añárar bútore beca beci asé muckil óiye. Te tolla buli asé añárar komiuniti beggúnottú añárattú endilla ekkán báfa foribó de kiyón hoilé. Toi ehón hálotor takazar uore beca beci báfon sa, beca beci báfiyaré zasé ín Rohingya komiuniti ókkolottu ín zasé enalais gorí fura koumor muúntu zasé ekkán isu tuli dawot di héngorí añárattú ín zasé toiyar táa foribó, añárattú húciyar ó foribó, añárattú beca beci húciyar ó foribó. Añárattú añárare añára bútore bútore añárattú ínor toiyari táa foribó, añárattú ínolla toiyari gorá foribó. Moge ki goittó sar en hoódde, zeén niki rit buzí git gaá foribó, girósor um buzí sure hát gor bá hoódde uggúa bosón asé dé, híndilla Moge zettór mazé iín gorér, añárattú ki gorá forer ehón, añárattú ki toiyari gorá forer? Ehón hoiyére añárattú kessú asé ehón toiyari táile beci behétor óibo. Añárar afosor mazé añára fitina fossad félai diyaró, añárattú ehón Arkanor mazé kessúta Musolman añárattú asé, Rohingya kessúta asé dé, híinoré tará hótom goríbolla saádde plan program loiyé dé, yían onorá statement yíanottú zano né. Statement yíanottú zana foredde. Ehón itará añárálla buli ekkán isu banadde, añáráre tará zulum gorí félla buli ekkán rasta tuadde, rasta lodde. Yían zasé Moge miliyaré beggúne, itará ekkán rasta tuaiyaré yían ekkán isu duniyar mazé banaiyé dé. Yían beggúnottú buzá foredde, beggúnottú zana foredde. Yían ekkán endilla statement, yían ekkán endilla Moge ziyán niyalai yían ekkán endilla statement, zeén niki tará ekkán isu banaiyé, tará añáráre ehón maille dóille, añára kessú hoóni faijjum, duniyaré insáf dile duniyai hoibó dé, tará age insáf diyé zilén hoibó. Zeén niki ehón ze honó mamela tuñí ze honó zagar mazé insáf dito sailé, éçe hoówa. Mani tuñí age nókela zano, tuáñre dóñk de dinkela no zano, tuáñre maitto sá dinkela no zano, age age goijjó buli hórkela no hoó, héen hoiyaré hodún isu banaibálla buli bone. Etolla yían ekkán endilla isu sis dahá zar, zeén niki zasé fura koumolla buli ehón beca beci zoruri. Moge ziyán plan program banaiyé, ín beggúnottú buzíyaré zasé añárattú ehón risarc gorá foribó, ehón beggúnottú zasé buzá foribó mamela yían. Yían beca beci hótara sis boinné, ehón Mongdur mazé ziín añára saidde Mongduttú añáráre zulum seta goríyaré Borma hókumote niyalai diyé, Mogor dó miliyaró. Híyanor mazé añára moto zaibolla buli duniyar edún, añárattú siyasot, añárattú duniyar dorza baijjere añára ki gorídde, añára insáf faibolla de, añára hók faibolla, añára Arkanot zaibolla gorídde. Ehón Moge ki gorédde, Borma loi de miliyaró, tará añáráre asé de híin de híntu niyalai félaibolla saádde. Te ín beca beci zasé siyasot, tarár ín zasé beca beci zobordos tará siyasot gorér, Moge, ín zasé añárattú buzón sa, añárar kessú expert ókkol endilla, añárar alem ulama hókkani, añárar zasé endilla zimmadar ókkol endilla, añárar leadership ókkol, añára beggúnottú zasé, añárattú beggúnottú zasé, yían zasé mamela ín gorá foribó. Goríyaré zasé mamela ín zasé ehón báfa foredde añárattú, Allah taala beggúnore báfibolla toufik douk, Rohingya koumor zasé halotor uore. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.